Hi guys, tingnan nyo guys. Daming bulaklak ng yambu oh guys oh. Ayan oh. Yambu yan guys oh. Pag malalaki na yan guys, bibidyohan ulit natin para makita nyo. Ayan oh, dami niyang bulaklak guys oh. Ayan oh, yambu guys. Ayan oh, daming bulaklak ng yambu oh. Oh, ayan oh, ganito sa may mababa, meron din oh. Ayan oh. Ayan guys oh, dami. Oh, dami yung bulaklak, dami pa sa taas. Pag malalaki na siya guys, bibidyohan ulit natin para makita nyo pag malalaki na ang bunga niya. Ayan o guys o. Dami niya no. Guys, baka pwede naman pa like, share, then follow, then comment na rin guys. Thank you guys. Dami yan no.